Belap Kuki channel tusoh LAHKHOM ni ho zo se labon on ni ko pa tunong jong VANNOI THUSOH chum la chum ho na ve khom ki loi te twipi chunga migrant ti chu akichau khopem ho to sit na thil su khana Italy gamsung hanglam twipi pam to khinai cha twipi chunga huile twipi kinong hat ta jin kongin to sit ana to kinin a hi Italy coast kan hon hichlai twipi chung mona chun mi som thumla thum aphongon hi ama ho seidanin ko nga chu mi zawal to hiding in aking chawin he coast guard police le firefighter hon mi hu do le along pho na anayovin tu chan hin mi som liwal a hu do ta ovin asayon he tu chung tu sin na to khopem mi ho he Iran Pakistan le Afghanistan gama kon a hi vin he gel do thai khat chu ichlai mun vel hi phat sot piapat dan di lo ta ki chau khopem mi hon a ho pa jing ova tu sit jong a tu jing naw mun khat chu hi aji chu gamdang adia Western gam chule United States gam hoa hi hin khuta in chen lo chen kichi sim no ma pit lo hila agelo agamu hi adal ha jingu cho hi achi sa bulte la song jenga jong Libya kom twipi chunga jong hito bang to sin na ja migrant mi som sigil thumen thina anato uwa hichi ho la chu thilong som lakhat bo mu zo an hi a hi International Organization for Migration in achindo adung zuyun tu chana Mediterranean twipi chungal kaiding dein zala thina to migrant ti chu khopa mi sang khat to jalile somnga alhingtai ativin hi tu kumka sungjinga jong mi jakhal le som thumin thina atu ta ve ativin hi ki thane gim nei thil su khana kum som ni lagi na nunga dong hoita Hong Kong khupi sunga dinga modern hit theita abi choice kitinu chu ain muna kon along abong abaya kitan chu police on anamudo ovini hi thusuina seibena ta sa abang loi chu fit sunga ki koizong ome ativini hi thil su to kimana police hon ginmo mili amat tawin asayun akiman ho chu choi ajiluipa sule ajiluipa sobipa sule anu apa hive ativni hi toltha hi akawa sumle pai tampi thuji hidingin ginmona anezun hi mother choi chu achisa gansim likhwa chu aniki holmo aitan police on achenna ainsan mona sa atna electric thinga na hoto anamu thau hi ekiti India gamsunga Jammu le Kashmir Pulwama district sunga benga na tong security guard khat galgu bol terrorist on ana kabli uvin hi benga na pang Sanjay Sharma gitipa chu kailhanga thil chodinga achilaya terrorist hochun ana kamo hi Sharma chu apet pena hospital munlut na hin la hin kho na bai pe nga le na hi hichi thu to kimat chun security hon golden operation achilha piovin galgu bolho mat do te ni dingin panla na zong anayon hi he thei khachu Kashmir gamsunga pandit mi ho hi nam hlom hiu ahin achi sa kumtam piapat galgu bol hon ahin tha jingo ahin su mang jingo ahin su gan thei jingo hi tu changa thina to Sanjay Sharma zong pandit nam mi ma hi Pakistanin phat sot pi gamsunga sumle pai lama ha asat na sule ke vai pu na lam boina ahin to jing ova Taliban hwa kon phat se adona amu jing ji ova amalamo jingta omlaijin China Development Bank in kithup inan lona dangka $700 million pi dingin phat sa na anei ta vina hi hinla het gil na nei phamin Sri Lanka gambanga China te sumbat thanga kyo khate dingham ti lungthena anayove ekiti nahi Pakistan Finance Minister Sikdarin Twitter anasayna
China Development Bank akon haptakar sunga hi State Bank of Pakistan honglut ding ahitai anatin hi hinla gel to thei khat chu China hi vannoya sumpa ha hobloi ahinaw chunga gamhon sumi asa zo loti ngole ichi gamho chunga chu thaneina ichan ham anei jiu hi iti ji achu Pakistan jong hi Sri Lankan banga hunguma India adinga hlosatna khong hiding hamti hi Indian vaiputi gel lo thei hilo khat chu hi aji chu iti ho tabong ji achu China in Sri Lankan but anapi chu alezo lona anayule Sri Lankan gamsunga kongkai munkul pin China tian thaneina kumsom kulako sunga anei dingwa anom do anahi hichu India adinga khota khat chu hi hitabanga chu Pakistan te economy jong hi hata aside jing chu ahitan ihamtia China tian apiu but hi sa zo lona anayule gamkai sunghi hata nongle ong boi thei India jing adinga jong hung boi pachi thei chu ya hi iti hoto kimet golchun United States Secretary of State Antony Blinken in lakaw ni simthum nile officer visit na India avila nithumta gamsung chung dinga hin hichiphana hi Indian External Affairs Minister Jaisankar to kimutu na jong aneya strategic partnership thu chule ahong ding G20 mailama panla khom ding dan jong sei khom na anail honding in ekisei nahi chusong le defense cooperation critical le emerging technology lampanga jong ki thoding dan asei khom honding hi Turkey na chisa diket izan ham khat zowa lingpi ki hona na sata anato a thina manna simsan lo anato naw chunga in kisa adan hole adan amol ho ki zui mong hinam ti holchil na khota achil ha pi layo chu hi aji chu thina man na hi atam zo building chimdan ho ji a hi ji a mi tampin lungkim lo na in kisa an ani egu cha gu lu ji a thilsu hi chan hi lunga hi atiu hi he thei khat chu tu ni chana Turkey le Syria gamsunga ling ki ho ji a thina tu mi sangsom nga wala ai tai authorities hon ling pi ki hot ningzo lo building achim ho hi koipin sa hamti a khul chil jingo to hlonin tu chan hin changwala mi jale somgit li hi mat do na anei ta vin hi Justice Minister pan thupuna nei na ichi thil su to kimen hin mi jagu wal chunga khul chil na chil ha pi ani hin hi amana sebena akimen ho la hin alhang pin insan a contractor chule in kisa chunga legal responsibility anal ho in nei ho chule building plan zuilo asu chabai ho hi ve atin hi archaeologists hon perugam sanga kumjagit masang pia ki vuina hlan khu khat mudo na anani zunahi ichi hlan munchu chankei mitia hin amho chun perugam lai tui pi pam chin chu edi sangkhana pat edi sangkhat le zanga chan anatau phau anhi archaeologists hon hichelai munachun akhang layo simthei het do theina dingin hlan khu som thum vel achauda un ichi na mitian anaman o thilla lo luitam pi jong mudo na ani zunahi Russia in Ukraine chunga gal hin bola pat VANNOI company brand tampin Russia anaboy ko nun anada lagam ta vinahi hinla hichi ong hom ho zo si chu Chinese company ten alo su ve kiti nahi gal pat masanga smartphone market chu China in 45% alo zo in hinla tu hin 95% alhingta nahi Apple le Samsung number 1 le number 2 din muna an omte ni chu tu hin 3% bo alo zo bep loni nahi hicho zo si chu Chinese company Xiaomi le Realme in la khele nahi agiti hicho si chu Halloween consumer market lang thil adang dang chule kal ho jing jong ha ta in atol lut jing ovin hi gelo thai khat chu
achi sa kum sangni somni leni kumbul lama vanoi gam tampin Russia chunga singsan ana phun khum uwa ko na China hin alem cheng ala hin tu nung jong le China din mun hi hoi le na lai ding in omin hi Beijing in Ukraine chunga angai dano hi Russia zong demdi loading alangkhana imalam zosia akide epi ahivanga akido pi cha thei hilo United States to ki het thim tu ding hi hijingdanin awmin hi hichiho kala achun France President Emmanuel Macron in tu ahong lungding latun la sunga China vilna anaya gal hi abaiwa theina dinga China in Russia prisal api na dinga tipna anay dingin anasay na hi Hitobangolin France President pa se Elovin Chinese Ambassador to European Union in anapondo adungzuin European Commission President Ursula von der Leyen le European Council President Charles Michel Teninjong China avil thezin anasay na hi France President Macron in China in apodo peace plan chu apomda na say na hi hinla chamna kiti chu ahung umdo theina dinga Russia in asipay tiyaw anong toldo masanova chule Ukraine chamlat na azapi masano angayi aniti na hi gyaldo tay khatsu Russia le China hi kinay taa omjing wanglo na Russia le Ukraine ki kaakidaw na tuwa hi neutral hina din mun ala jing chu hi achi sami sim ni India gamsunga anachilha G20 tohkit na galday lo na pondo na China injong pan anala anhi China te hin phan masaje ma chu 12-point peace plan kiti khat ana phondo ani hin hichia chu agang theipina chamna umna dingle political settlement ti chu Russia Ukraine gal hi abaiwa anadinga kauna ananei ani hi alangkana Ukraine President Volodymyr Zelensky in VANNOI chamle bitna umna dinga ato okiba pi Chinese lamkai Xi Jinping to akimoto nomdan ana phongdo hi hiti ho kala hin Belarusian lamkai Lukashenko in Chinese gamsung chu bulte nisim somni legi napan thakau nisim ni chan Chinese lamkai Xi Jinping in kauna anei dungzuya agwilding danin Chinese Foreign Ministry in phondo na ananezin hi he thei khat chu Lukashenko hi Vladimir Putin adinga loi phata khat ahi na chunga Russia in Ukraine abulo na dinga Belarus gamsung hi pansana munpi anay na mun khatsu hi ahi Chinese Ambassador to European Union pun European Union delegation hon China vilnading kisana achilha pi lai ta wahin phatsi to bunga European Union le China ki ka high level le major visit anom jingsa anahi atin hi alangkhana European Union lamkai hon Russia le Ukraine ki ka thu hi kibulu na hi tia China in apom lo na apon lo na chunga phamosa na anayo na hi chule China zong Russia anga sepei tiaw Ukraine kon nung tol do dinga ngi na jing zong neiding adat theikit lo chu hi China vai homte hin Ukraine chung thu ji a achungova European Union gam ho lungphat mo na hi ngol hoita thu hi atiu ni hi alangkhana galmuna ki dauna ki kap tu na hi angaya bangin achil hajing na laizin tu chana United States le aloi gamhon hata galman cha hi han ipilampi hi zong le ki thu pi na atol jingwangwin gal nga ana akichai na kiti him mielmu pha hi puai kitin hi malama gamte ni ki ka ki do na hi hata kho zo chia hong so sang chia zamdo son theiding in omin hi tusu apat napat achai na chan ngai ho zo si na chung chi uwa ka ki panaw ka hin phong ovi tusu tha imukit ka ovin na bonon mangphale chibei